Wananya watukufu, leo djumwa, usiku wa baraka, narike radhi rirentse za dunia, rabe mba ndrongoo yahusu mwanadamu ne akhira yahahe. Uka hunu ridja, ridje ritume, ridje rihundre ndrongoo za kheri entsu ya kiyama. Wakati nado ishiya, nado soma e aya inu ndo amba ukaya, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndjaumbe madjini no wanadamu wadje hunu duniani sodoka wadje wadoni abudu. Basi tsika udondoka, wadi Mwenyezi Mungu arisigiri, nukusodjo kantsa tso abudu hata, halafu heli nakahelewa, nakaurenga ze ndrongoo ntso lero ngoka bonoka, ndo akentsa tso swali haku, no funge tsumu, na ndrongoo ndziro ndziro tsa zila. Halafu tsidja, tsaniso ndua, tsihundruka, pvanu ngudjo djuwa, yadunge inu aya yamba ukaya, واتقوا الله ما استطعتم. Namre Mwenyezi Mungu heki ya simdjo shinda, mtsidjisise giri mtsodjo dishinda. Hayizo. Tsi sundru ukaya, hodi hodi wanazioni waonesa uka ngapvo ibada pvokao zo nyangu, mndru wadjo zi continuer harumwa hayati yahe, yadjo zifanya daima. Halafu tsi hundru uka ngapvo ibada ntsanu sa zinu, ikao zo nyangu kabisa kabisa, ya mndru djo djuwa, yazidunge, zidje zimnike manufaa mema ya akhira. Handani nde ibada ya uomba. Nde ibada ya uomba Mwenyezi Mungu. Yaani nge lazimu ukentsi waweshe, uke mtulivu, uombe Mwenyezi Mungu ze ndrongoo wandzao henu ngolo niyo. Urongowe Shingazidja, au Shizungu, au Shindzuwani, au Shikomori, nde zilugha za Shikomori, Mwenyezi Mungu hamba ngami karibu mwawe, uniombe, unisahe ze ndrongoo wandzao. Yo nde ibada ya handani. Sha tsi ndo uka nitole Fatiha, namnombe dua, tso djiombe wao wewe. Ibada ya pvili, ndo ukaya, mndru akena usiku, heni usiku, yasome beshe aya ndzima, yaelewe. Apvasa inu harumwa ze telefoni zahatru, ngapvo tafsiri yaheze aya, ngiyo afdhwali uka uelewe aya yila, ba ngodjo ne manufaa yahayo, raha nuka usome paji zindji zindji. Ye aya ya raru, urengo ukaya harumwa hena mfumo ngodjo funga usiku udzima. Beshe usiku udzima basi. Haya, ye ibada ya nne, ndo uka udorenda zema. Udorenda zema. Halafu urenda zema, tsizono uka ngapvo ndrongoo zilo zindji za urenda zema, kwandru kwatsuzela, pvanu apvasa, wewe, hotsokaya, ngawendeso gari, ngodjo djo fanya uka, nanibule mndru lapvire, ba ngwandzo apvire. Sha heni, hemu deniya, ini nunde fadhila, basi ta pvala hundru, pvala hurende zema. Hu mdjia harumwa ye linyi, mwende mathalan notere, mwimi mrondo, au mahala fulani mwimi mrondo, hudja hamba uka ntsondje wewe mtrende, pvala hurende zema. Hukantsi pvapva hanu pvadja mndru humdjushuliya, ha niya ya uka ngwandzo hunde fadhila, pvala hunde fadhila. Hupara mndru telefoni, hulauliya mndru, kamla, sha, toujours nge lazimu utreniye, basi apvo ye ibada. E ibada ya tsanu, ndo ukaya, ufanye ukaya, kabla he mredja adhani ya asubuhi. Harumwa elera, ngodjo djo fanya harumwa e telefoni yaho idje isone. Harumwa elera, ukentsi, uswali raka mbili, uombe Mwenyezi Mungu ze ndrongoo wandzao, hauka wakati uwo Mwenyezi Mungu hamba ukaya, ye usiha harumwa wingu wahisa, hadja ndo habili. Enga mndru ulo na haja ya niombe, nimnike. Enga mndru ulo na madhambi, yandzo nimsamihi. Ukentsi waweshe, pvatsike hata gugugu, ukentsi hama pvala Mwenyezi Mungu usoni mwaho ngo mwombo. Ngo mfwariyo. Epvo nge, wandru wararu nge lazimu uwafwariye harumwa e dunia yinu. Mbaba haho, na mdzadze haho, na Mwenyezi Mungu. Utsifwariye, au ka ufwariya, ndo uka ngandzo udjisise ntsini hata udoli na matsozi, ye mndru ya unokaze, ngo ya hozwaniwe. Utsifwariye mndru mhuu. Utsifwariye ministre. Utsifwariye rais. Utsifwariye consul. Utsifwariye ministre. Utsifwariye notable. Hauka fasira ufwariya ndo uka ngodjisiso ntsini. Utsidjisise ntsini harumwa mwanadamu. Sha harumwa Mwenyezi Mungu, djisise ntsini hata udoli na matsozi uka pvo Mwenyezi Mungu hozwanini. Baye djibiwa na mndru ikao ngumwombo. Izo ndeze ibada, na hada, izo ndeze ibada, wana ibada watsanu wa hafifu, ikao mba udjo fanya, yarudi ya kazane udo zifanya ze ibada inu. Halafu, ngapvo wanazioni wakuu wamba ukaya, inisa wa continuer, warenge ndrongoo ka mwandzo ndrongoo ni ndo ifanya daima. Eka ipviri ntsu 40, basi yo urendeha ila routine yaho ya daima. Hauka ihada ni we utabiha. Sha, nge lazima urenge décision ka randzi leo, au randzi maudu, au randzi kadha, amwandzo ndo fanya zindrongoo zinu. Epvo nge, iyo mna ndrongoo mtiti na tsukandza ni mtekelezeni, ngamumbioni djumwa ndjema, Mwenyezi Mungu aripve baraka, yaritike, ajalie ke si ndo wandru wa mbepvoni. Wassalamu alaikum. Salam.